Жәлар рыдоуҳа иахылҵыз аҿаԥыцтә рҿиамҭақәа еимардоит ажәытәӡатәи аамҭақәеи иахьеи. Ирацәоуп ҳазхысхьоу рҟынтәи дара иргәылаҵәаху амаӡақәа. Урҭ ҳкультура иашьагәыҭоуп, хьыршәыгәқәаны иаласоуп. Дара рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп афырхаҵаратә ашәақәа, ажәабжьқәа, ажәаԥҟақәа, амифқәа, афырхаҵа Абрыскьыл исахьа, афольклортә ҳәамҭақәа уҳәа. Арҭ ҳдоуҳатә культура абаҟақәа зегьы ирылыҳәҳәоит Нарҭаа реепос. Абарҭ арҿиамҭақәа ԥхасҭамтәыкәа иреиҷаҳаны еиқәзырхаз, ҳара ҳҟынӡа иааӡартә иҟазҵаз ажәабжьҳәацәа дуқәа роуп. Ус еиԥш иҟаз ажәабжьҳәацәа дыруаӡәкуп иҭамбаӡо аӡыхь иаҩызоу, жәлар рдоуҳатә хылҵшьҭрақәа ирыхӡыӡааны еиқәзырхаз, Оҭҳара ақыҭан инхоз Арсҭаа Сабаҟа-иԥа Ҟасҭеи. Ҟасҭеи афырхаҵаратә ашәақәа, ажәабжьқәа, амифқәа, Нарҭаа ирызку арҿиамҭақәа уҳәа ирацәан иидыруаз, иеиҭаиҳәоз. Ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа, Нарҭаа ражәабжьқәа, нас афырхаҵаратә ажәабжьқәа, фырхаҵаратә епос. Убарҭ ашәаны, убарҭ ииҳәоз ажәабжьқәа зегьы амузыка рыцын, аԥхьарца ианҵаны акәын иширҳәоз. Аԥхьарца ианҵаны иҳәон, нас иҵегь инарҭбааны ус ажәабжьны иҳәон. Ажәабжь зегьы ашәа иузанҵом, ашәа иақәнагаз ашәа ианҵаны иҳәон, егьи инхаз ажәабжьны иҳәон. Уи Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба Инал-иԥа лассы-лассы даара иҿцаауан. Баграт Уасил-иԥа хьырҵәаҵәа ҳәа иҭижьыз аҟны убра иануп саб иҟынтә ианиҵаз ажәабжьқәа зегьы. Ажәабжьқәа ануп, амала амузыка изанымҵеит, избан акәзар, амузыка анотақәа издыруамызт. Ажәабжьқәа зегьы иидыруаз, ииҳәоз, убарҭ афырхаҵаратә аума, Нарҭаа ражәабжьқәа роума, рызынтәыкгьы ииҳәоз агәра ганы иҳәон, убыс иҟаҵәҟьан ҳәа. Ажәабжьҳәаҩ ду Ҟасҭеи Арсҭаа иаҳзынижьыз аҳәамҭақәа, ажәабжьқәа, ашәақәа зҿиҵааз иабду, иан лаб Аибац Афас иоуп. Уи джәабжьҳәаҩ дуун. Ҟасҭеи аҟыбаҩ шилаз ангәеиҭа, хәыҷы-хәыҷла жәлар рдоуҳатә ҟазара агәыбылра ииркит. Анаҩс иара иԥсҭазаара ахы инаркны аҵыхәанӡа иалсит уи агәыбылра. Уи ажәабжь, ажәлар ражәабжьқәа, нас рмузыка, убри, абри иан диԥҳан, иан лаб, убри иҟнытәоуп иахьиҵаз убри зегьы, урҭ ажәабжьқәа зегьы. Убри ажәабжьҳәаҩ дуун. Абри усҟан дхәыҷын, саб иара излеиҳәоз ала, аха абри интерес ишикуаз аниба, иирҵарц иаԥшьигеит. Нас абни аԥхьарца ииҭеит, аԥхьарца ииҭеит, нас ажәабжьқәа, ашәақәа абарҭ акакала, иахьа акы иеиҳәон, нас иҵаны уаа ҳәа аҩныҟа доуижьуан, уи иҵаны данаалак, даҽак иеиҳәо, даҽак иеиҳәо, убыс иидыруаз ажәабжьқәа зегьы иара иоуп изҿиҵааз, аха иара аиқәрахь днеихьан аҭаҳмада, абри иидыруаз ажәақәа зегьы анырҵаа, саб иҵаанӡа иԥсҭазаара далҵит. Ус иҳәеит иара, издыруаз абжак аҟара ҳахьӡеит, егьи шьҭа исылшом, иҳәан, даҟәыҵит, шаҟа нхаз уи издыруада, иԥсит, иӡит, иара ицны ицеит. Нас ус сеиҳәеит, иҳәеит, аԥхьарца ианаурҳәуа ажәақәа аламкәа ашәа умҳәан ҳәа абас сеиҳәон, иҳәеит. Ирҳәоз, ииҳәоз зегьы ашәақәа ажәақәа рыцын, ажәақәа рыцын. Арсҭаа Ҟасҭеи ҿырҳәала иеиҭеиҳәоз ажәабжьқәа рнаҩсангьы иаирҳәон аԥхьарцеи аҿарпыни. Иидыруаз ашәақәа ҟазара дула аԥхьарца ианиҵон. 20-тәи ашәышықәса аҩбатәи азыбжазын дмаҷын иара ицназгоз аԥхьарцарҳәаҩы. Ирҳәоит, иԥхьарца абжьы даҽаӡәтәы иалаҩашьомызт ҳәа. Аԥхьарца убас иирҳәон, абри ҳабацәа зегьы аԥхьарца дырҳәон, уи днарылукааратә убас иирҳәон. Аԥхьарца, Инаԥҳа Кьагәа иашәа, абри аԥхьарца ирҳәон, Ԥшькьаҿ-иԥа Манча, Аиба Хәиҭ иашәа, абарҭ аԥхьарца Кьахь Ҳаџьараҭ итәы, абарҭ зегьы ашәақәа зегьы аԥхьарца ианҵаны ирҳәалон. Грышьа Аибаҳа дыҟан, егьин абарҭ ианааиқәшәалакгьы, аԥхьарца мырҳәакәагьы џьара гәаҟрак иақәымшәазар еидыдӡомызт. Ашәа адырҳәон, идырӷзон, аӡәы ирҳәон, егьырҭ идырӷзон ашәа, аԥхьарца ирҳәон, иара иеиԥш аӡәгьы аԥхьарца изырҳәаӡомызт. Ҟасҭеи џьара дынцоз ԥсуала деилаҳәан, аԥсуа иитәыз зегьы иман, ашәҵашьа идыруан ибзианы, аныҟәгашьа идыруан, пату ақәҵаны ныҟәигон, аҽбзиа иман, дақәтәан, дахьнеиуазгьы ҳаҭыр ду иқәын, оҳ, Ҟасҭеи, анцәа ду ицаҟьа дааит рҳәон, рнапы ргьежьуа иԥылон, абас дыҟан Ҟасҭеи. Сдрыкәашалон сыхәыҷын, аркәашага цәгьала ирҳәон, Ҟасҭеи иеиԥшгьы аӡәгьы изырҳәаӡомызт аԥхьарцала. Ҟасҭеи Арсҭаа иааӡеит ааҩык ахшара, ԥшьҩык арԥарацәеи ԥшьҩык аҭыԥҳацәеи. Уаха ианааилатәоз иара иаацәыригон иԥхьарцеи иҿырпыни. Лассы-ласс уахь имҩахыҵуан иҩызцәа аԥхьарцарҳәаҩцәагьы. Убасала иҵеира ирылаиааӡон иҭамбаӡо жәлар рҟазаратә рҿиамҭақәа рыбзиабара. Саныхәыҷыз нахыс исмаҳауази, нас, сымацара сыдагьы сашьцәа, саҳәшьцәа ыҟан егьин, уаха ҳанааилатәо есуаха убри аԥхьарца ирҳәон ажәабжьқәа. Ирҳәон, нас ҳаиркәашон, егьиуан, абри егьырҭгьы, сашьеиҳабгьы ирҳәон аԥхьарца ажәабжьқәа, урҭгьы идыруан, аиҵбагьы идыруан, избан акәзар, ҳании нахыс убарҭ ажәабжьқәа ҳаҳауан. Нас убри интерес искит сара. Иара идҵагьы ҳәа ус исыдимгалаӡеит. Сара абри аԥхьарца бзиа збан, аԥхьарца арҳәашьа сҵеит схала. Нас уи аҵара уадаҩуп, избан акәзар, анҭ агрифқәа амаӡам, аԥхьарца ахәҵәы ҩызӡа иҟоуп, унапы хәақәукуа, слухла иақәукроуп азыҳәа иуадаҩуп аҵара. Аха нас егьи аслух сыман ибзианы, убри ала убарҭ ирҳәоз ашәақәа зегьы исҵеит саргьы. Арсҭаа Ҟасҭеи ианиааз аӡәы ҳәа ижәлар дрылагылан, иуаҩышьеи ихымҩаԥгашьеи рыла зыхьӡ еицырдыруаз дыруаӡәкын. Аԥхьарцеи аҿырпыни рарҳәареи ажәабжьқәа реиҭаҳәареи рнаҩсангьы иара илан даҽа ҷыдарак, иаҳхылаԥшхәу Анцәа ду илыԥхала адырра иман. Иҟалалоит адунеи ршазар аахыс ауаҩытәыҩса дзызҿлымҳау амаӡақәа иаҳхылаԥшу маҷӡак иадамзаргьы иззааиртуа ауаа. Ус Анцәа илԥха змаз дреиуан Ҟасҭеи Арсҭаа. Анцәеи ауааи еидызҳәалоз иара иԥҟарақәа ҳара ҳҟынӡа иааӡартә иҟазҵоз аԥсуаа аублаа ҳәа ирышьҭан. Убас ҳара дҳаман ҳхатәы аублаа. Ирацәоуп уи ҳазқәиҵаз амҩақәа, иаҳзааиртыз амаӡақәа. Аха ишнеи-шнеиуа ауаа ирхашҭуа иалаго рацәахоит. Усҟан ицқьоу аӡә далхны уи ила ажәлар дырхылаԥшуеит Анцәа. Ажәларқәа зегьы ирымоуп ус еиԥш иҟоу Анцәеи ауааи рыцҳаражәҳәаҩцәа. Ауаҩы убас ицәажәоуп, идыруазар иҭахуп. Иҟалараны иҟоу, иԥеиԥшу, иаԥхьа изыҵәаху аԥсуаа рҳәашьа. Иҟало акәым, иҟалахьоугьы аилкаара иашьҭами, избанзар, уаҵәы иҟалараны иҟоу ицаҟын џьарантә иаауеит. Адинқәа, ауаҩы амилаҭ цыԥхьаӡа рдунеидкылашьаҿ убри аҭыԥ хәба ааннакылоит, абас адырцәа рыла иаауеит, адырцәа ҟалоит. Уи адинқәа зегьы рҿы иҟоуп. Иаҳҳәап, адунеи аҿы хԥа ыҟами адунеитә адинқәа, ақьырсианраҿы, амсылманраҿы, абуддизм, убра хабалагьы иҟоуп убас иҟаз адырцәа. Уажәы Нои рҳәоит ақьырсианцәа абри аӡхыҵра дуӡӡан ыҟаз. Аԥсылманцәа Нух рҳәоит. Аԥсуаа рфольклор аҿы убрантә иаауа Ныҳә ԥааимбар ҳәа иӡбахә рҳәоит, пророк. Убригьы абри ҳазшаз иҟынтә адырра иоут аӡхыҵра ду шыҟало, аӷба шыҟаҵатәу убас дин цыԥхьаӡа. Егьырҭ амилаҭқәа арҭ хԥа роуп. Егьырҭ амилаҭқәа, амилаҭтә динқәа зегьы рҿы, иудаизмума, ихышәҭаху хабалагьы амилаҭқәа, Кавказаа ҳмилаҭ, аԥсуаа ҳмилаҭтә дин аҿгьы, ари язычество ҳәа зны-зынла иашамкәа изхырҳәаауа, убраагьы хабалагьы абри аҭыԥ ааннакылоит, иҟалараны иҟоу здыруа ауаа, анашана змоу, уи рҩыза амч змоу ауаа рыӡбахә ҳәоуп. Уажә Кавказатәи ҳҳәозар, ара аԥсылманра, амсылманра, ақьырсианра, нас азороастризм аелементқәа ыҟоуп. Абарҭ рыхԥагьы рҿы иҟоуп убас иҟоу ауаа рыӡбахә ҳәоуп. Уажә ҳа ҳҿы ишысҳәаз еиԥш, афольклор аҿы ҳара иаҳбо Ныҳә ԥааимбар итәоуп иӡбахә ирҳәо. Ишԥаҟоу абри, убри хԥаны иушар ҟалоит, урҭ хкы-хкыла иҟоуп дара. Иҟоуп аԥсҭазаараҿы адыргақәа. Уаҵәы иҟалараны иҟоу, узықәшәараны иҟоу ацәгьа, ауаҩы ацәгьа дақәшәома, абзиа дақәшәома, адыргақәа ыҟоуп, приметы. Уи доусы ихала имазар ҟалоит. Иҟоуп алаԥықәшәа рҳәоит. Абри доусы иара ихатәы ԥышәаны имоуп. Алаԥықәшәа уи илаԥырԥыруазар ҟалоит, абра хәыҷык атик рҳәоит, да? Алаԥықәшәала адыргақәа ыҟоуп. Иҟоуп анашана ҳәа. Сынашана, анашана, сынашана иснаҭеит, сынашана ала издырит ҳәа. Иаҳҳәап, Саҭанеи Гәашьа Нарҭаа ражәабжь аҿы, аепос аҿы, Саҭанеи Гәашьа лынашана илнаҭоит, лыҷкәын, иаҳҳәап, Сасрыҟәа дзықәшәараны иҟоу лҳәоит, илдыруеит иаԥхьаҟа иԥеиԥшу. Уи даҽакуп. Иҟоуп насгьы ауаа аԥшра рҳәоит, гадание. Уи доусы ҳазусҭзаалакгьы, уаҩы дыззеиԥшразаалакгьы, уи анцәа иҟынтә илоума, иламума, уи доусы уҩыза аԥшрақәа ҟарҵон. Иаҳҳәап, иҟоуп коллективны абарҭ еилаланы, ажәытә аԥсуаа ирыман нанҳәазы аԥшрақәа ҟарҵон, аҿар еизаны, аӡырҩра ицон, нас аӡырхәыма ҳәа иҟан, аӡырхәыма аҭыԥҳацәа рразҟыс ироуа, насыԥс ироуа, хаҵа ицоума, мамзаргьы дыԥсоума, ачара ахы ҟалогьы ҳәа изхысҳәаауа, абыс аԥшрақәа ыҟоуп, уи доусы илшо ала иҟоуп. Аха иҟоуп ауаа, абри иаҳа амч змоу, абри рынашанагьы иаҳа амч аманы адырра ду змоу ауаа. Иҟоуп ауаа аԥсуаа рҿы аҵааҩы ҳәа. Аҵааҩы, это медиум рҳәоит, да, уажәы алатин ажәала иуҳәозар, хыхь ҵаҟа ирыбжьара иҟоу. Аҵааҩы дшыҟоу усоуп, иара дзыҵаауазгьы ииҳәазгьы игәаламшәар ҟалоит ашьҭахь. Уажә саб рыцҳа ишеиҭеиҳәоз ала, ианысҵон ус иҳәон, убри дыԥҳәысын, иҳәеит, абжеиҳан иҳәеит, сара избахьаз ҳәа еиҭеиҳәоз, дыԥҳәысын иҳәеит, аҟәардә дықәгылан, лызқәа ҳаирхан дгылан, азҵаара лырҭон лара ахаҵа, аҭак ҟаҵара даналагалак, ахаҵа еиԥш ибжьала аҭак ҟалҵон иҟалоз, иҟалашаз ҳәа данахцәажәоз иҳәеит. Изыхҟьеи егьи, нас, аԥшҩы иҿы, аҵааҩы иҿы зцози изҵаауан, зҵаарас ирҭиуаз, еиҳарак ауаҩы дызнеиуаз, рыцҳарақәак дрықәшәома, есымша рыцҳа рацәахама, ачымазарақәа ҟалама, агәаҟра ҟалама, изыхҟьеи, иабантәаауа, иҟаҵатәи ныҳәоума, егьиума, нас, ҳазшаз иҟынтә ахакы иахҟьаны иҟалеит ҳәа. Уи аҵааҩы иоуп. Аҵааҩы уигь медиум баша хыхьынтә иаҳаз ҵаҟа иҟоу иреиҳәоит. Аха даҽаӡәуп, иаҳҳәап, амни адырҩа ҳәа ззаҳҳәо. Уи адырҩа, уи ус уҳәар ҟалоит, иҳазымчу ҳазшаз далихит ҳәа ирыԥхьаӡан. Шамахамзар, абарҭ абас иҟаз ауаа, абыржәы иахьа ҳазлацәажәо Ҟасеи Арсҭаа, урҭ ани ираҳаны иҭарҳәан агьин акәӡам, аҵааҩ еиԥш акәӡам. Уи дара рхаҭагьы мчрак рыман, амч ду рыман. Убри амчра шамахамзар изциз ҳәа аӡәгьы сара иахьынӡасаҳахьоу, аиҳабацәа ҳрылан ақыҭақәа рҿы ажәабжьқәа ахьанаҳҵо ҳахьҵаауа, иахьырҿаҳҵаауа, аӡәгьы ицины ҳа ус аламала акәӡам ишыҟоу, убарҭ иаҳдыруа аӡыхьӡ ҳҳәо. Уи даныхәыҷыз иаҳҳәап, ирҳәалоит ажәабжьны, арбаӷь абжьы, аҵарақәа рыбжьгьы, бызшәақәа идыруан егьи ҳәа, аха. Агьыс иара Ныҳә ԥааимбар иоума, Библиа ишаҳәо ала, Коран аҟны ишаҳәо ала, уи 40 шықәса анихыҵ ашьҭахьоуп. Ҟасҭеи Арсҭаа анцәа иҟынтәи имаз адырра ҷыдақәа анизаатыз, иуаҩыбжара днахыҳәҳәахьан ауп. Ихаану зегьы гәыҩбарак ҟамҵакәа, еицҿакны иазгәарҭоит арҭ адыррақәа иара ишианашьаз ҳазшаз иҟынтәи акәын ҳәа. Ирҳәоит, иара ҟазшьала, хымҩаԥгашьала, уаҩышьала, зегь рыла Анцәа диҵырҟьазшәа акәын дшыҟаз ҳәа. Анцәа, анцәа рҳәоит зегьы, религиа ыҟоуп, егьи ыҟоуп, аха иҭкааны уи уаҩыжәла издыруам. Аха иара адырра иман. Иара ихала ус идыруа акәым, иара абас абри акосмос аҟнытә аиҿцәажәара иман, аӡәы диҿцәажәон, дзусҭаз уара идыр, зны-зынла уахынлоума, абас дҩагыланы, днаскьаны адәы ԥшӡак аҟны дгылон, убра схалагьы исаҳахьан, аӡәы диацәажәон, иажәабжь гон. Убри иара излеиҳәоз ала, са издыруа, иҳәеит, сара акымзарак сыздыруам, аӡәы дшыҟоу сыҟоуп, иҳәеит, исарҳәоуп исҳәо ҳәа убас иҳәон. Иарҳәо ҳәа ииҳәоз иџьоушьаратәы иҟоуп иахьагьы уаҵәгьы, убарҭ рҟнытә убыс иҳәон иара, ҳҳәынҭқарра усҟан адунеи зегьы архыџхыџуа абас иӷәӷәаны асовет мчы аныҟаз акәын. Уи еилаҳауеит, егьиуеит ҳәа акы уҳәар, наҟ Сибраҟа удәықәырҵуан, акы уҳәар ҟалаӡомызт, акоммунистцәа рлеишәа цәгьан. Аха абри убыс иҳәон, абри аҳәынҭқарра, абри аншьан зхаҿы измоу аӡә дахагылараны дыҟоуп. Убри данахагылалакгьы, убри ихаан ҳәынҭқарра еилаҳауеит, иԥгоит, адәахьала еибашьрала акәымкәа, ҩнуҵҟала иԥгоит. Ахәыҷы динаалан адунеи ииҳәо идыруан, иажәа раӡәан, аҭаҳцәа бзиа изааӡаз иоуп. Анашәана, убри нас, уажә дшааиуаз, иурахь данааи, анашәақәа, анашәана ҳазшаз иҟынтә убас иаҭәеишьеит. Иара ибон, абыржә дахиоу, ухаҵа иами, абра ҳаицгәарҭон, сара аколхоз арахә анрымаз, срыцәан, иҷкәынгьы дыҟан, ари саазыԥшит. Абарҭ ҳаицәан, ҳаҷкәынцәа. Абри дҩагылан, аҟами, ӷьеҩҳәа дҩагылт. Ақьала шәахиаз, дҩагылан, иҟаиҵои сгәахә. Днеин аҟами иҿааицәан, анцәа, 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 анцәа суҳәоит. Анцәа ҳрыцҳашьа, ҳрыцҳашьа, абри иҳәоит, анцәа диҳәоит. Ари Владимир ҳәа дыҟан, иара иашьоуп, уигьы уигьы дыҟан. Уара узырмырмыруеи ҳәа ус иҳәоит ани, Владимир иоуп изҳәо. Са сумцәажәан ҳәа уасҳәахьеит ҳәа ус иеиҳәоит. Абри иашьоуп изиҳәо. Саргьы уа сгылоуп усҟан амомент аҿы. Иҟоу убап уажә уԥшла, иҳәеит. Ҳалашәа ажәа ақәыџьмақәа ҳалуан. Арахә ҳамамзи? Иашьаҟьеит, иара ани умырмыруа ҳазҳәоз итәқәа хԥа. Сара сыла иабаӡоуп. Ааи. Егьыс нас аҷкәынцәамзи арахә ҳаманы иҭаҳцәуан, абни иҷкәыни сареи. Абас иҭаҳцәеит, амца шоура акаамеҭ ыҟоуп, аԥшҭоуп ҳахҭоу. Ҳаҷкәынцәан аӡы леиуан аӡырҩаш, аӡыжьқәа аман. Ани шәыбжьонла арахә аҭыԥ аҿы иаҳцәалуан, ҳаимбаӡеит иара, ани аӡыжьқәа рҿы аӡы ҳҭалт ҳарҭ. Ҳаҷкәынцәамзи аӡы ҳҭалт, абарҭ абацәа жьыма егьи иаҳан, дҳашьҭалан днеихан, ҳаџьымқәак еилашьшьы итәоуп, ҳарҭ аӡы ҳҭоуп. Иҳаҵаҳәан аӡы ҳаашьҭишьан, ҳанымаҭыԥаҿ дааит. Ҳаишьуама ҳәа ҳақәицәоуп. Иҟаҳҵеи, иаҳҳәеит, аха ани аҿы иҷкәын ҿиҭӡом. Иахьа ус шәакәх, уҵәынмшәахуази, ацәымшәа иҟаҳҵеи сҳәеит. Аума ҟаҳҵама, егьимыз сҳәан. Иҳан, ижьакәи сҳәеит, нас аӡы ҳҭалаз иҟоу ҳәа сеизҵааит. Ара иҟалаӡом, мамеи. Ара уҽықәбар уҭахызар, абас аҵәырхәа ааҟаҵаны, ауапа ухаршәны, угәыдуҵаны, убра уҽықәбоит, акәымзар, ари анцәа дахылаԥшуп, иҳәеит, уара уҳәынтаҟьа уцәаны, ари ус иҟалаӡом, иҳәеит, анцәа дусасыр ҟалоит ҳәа абас сеиҳәеит. Исеиҳәаз ауп исҳәо. Нас, уаҳа исҳәоз ажәак сзымҳәаӡеит. Ҟасҭеи дызхааныз аамҭа ауадаҩрақәа маҷымкәа иацын. Усҟан ауаҩы игәаанагара ишиҭаху аҳәара дақәиҭымызт. Аха иара урҭқәа хьаас имкыкәа, есышьыжь дангылалак, ижәлар дырхылаԥшырц азын Анцәа ду диҳәон. Диашьапкуан иҟаларан иҟоу аамҭа цәгьақәа ҳажәлар рылоумырӡын ҳәа. Есышьыжьымҭан даныҩагылалак, игәарԥ днықәгыланы, Анцәа диҳәон, ибжьы рдуны. Абри ацәгьара иҟалараны иҟоу аԥсуа жәлар алоумырӡын ҳәа. Уи ацәгьара иҟалараны иҟоу, ацәгьара ҟалоит ҳәа уаҩы издыруам. Иара агәра ганы, значит, агәра ганы ҳәа нас иарҳәоз абри иҳәон. Абри ибжьы агәылацәа ираҳаратәы убас ирдуны, уара, шьыжьымҭанк знык уиҳәозар, иазымхо есышьыжьымҭан узиҳәо, егьиҳәо убыс сҳәеит, нас сара уаҟәыҵ, ус умҳәан ҳәа сызҳәомызт, аха уи, дад, иҳәеит, зны исҳәо, ҩынтә исҳәо ҳәа акәым, сара избоит, исаҳауеит, иҳәеит, ацәгьара бааԥс иҟалараны иҟоу, убри сара есышьыжьымҭан Анцәа сиҳәалароуп, иҳәеит, иаламӡырц аԥсуаа. Иара ихымҩаԥгашьа, иҳәашьа, иҟазшьа. Ус ироуны ацәажәара ҟаиҵаӡомызт, аха диҳәон уи ицәажәашьа хазын, уи иҳәашьа хазын, уи даҽакала, даҽа лаԥшыкала иԥшышьахо азын. Амала убри диацәажәоит уҳәаратәы, убрахь ихы рханы дныҳәон, дцәажәон. Ирацәаны ҿырҳәалатәи аԥҵамҭақәа, ашәақәа, ажәабжьқәа, аҳәамҭақәа здыруаз Арсҭаа Ҟасҭеи иҭаауан аҵарауаа. 1940-тәи ашықәсқәа рзын мызла Ҟасҭеи дидтәаланы аҳәамҭақәа аниҵон ашәҟәыҩҩы Баграт Шьынқәба. Убас даниҭаауаз зны, Ҟасҭеи Баграт дәы ԥшӡак аҿы дганы, дызҿу зегьы рҿы анцәа илԥха иманы дҟаларц азын диныҳәеит. Сара лабҿаба избаз дырҩегьых Баграт Уасил-иԥа, нас, лассы-лассы аҩны, мызла убра дтәан, ианиҵуан ажәабжьқәа, зны, уаала, џьара узгоит, иҳәан, Баграт Уасил-иԥа диманы, абрахь инаскьаганы ԥыҭк уа хәы ԥшӡак, дәы ԥшӡак ыҟоуп. Убра диманы дцеит. Убра диманы дцан, абра угылаз, иҳәан, диадиргылеит, иара днаскьан, иара Баграт Уасил ихаҭагьы исеиҳәеит, саргьы исеиҳәеит, саргьы нас аҩны сыҟан, уа избон сахаанын, аха убысҟан даагылан, анцәа иахь ихы рханы анцәа диҳәеит. Абри аҷкәын, ну, дызҿыз имбози, аԥсуарагьы убри дашьҭамзи имбози, абри иқәра дахьӡо, ахьаа-баа имамкәа, дызҿу иус дуқәа дырхьӡо, уихылаԥш, улаԥш ихыз ҳәа, абас анцәа диҳәеит. СССР аҳәынҭқарраҿы зегьы дицырдыруан, иаҳҳәап, абри ажәлар рпоет ҳәа дыԥхьаӡан Сулейман Стальски ҳәа, Дагестантәи лезгин поетын, нас ажәлар рпоет ҳәа рашәаҳәаҩ ҳәа дыԥхьаӡан, идунеи иԥсахит 1937 шықәсазы. Убри иажәеинраалақәа иҩуаз, иҟаиҵоз зегьы агазеҭ «Правда» аҟны инырҵон, абри аԥхьа игылаз аҟны. Убри Сталин изкынгьы ажәеинраалақәа иҩхьан, апоемақәа рҿы Сталин иӡбахә иҳәон, нас дышьҭыхны ишықәс. Ус шәазхәыц, убри аамҭа Сталин амч ду анимаз, аҩбатәи аибашьра иааира ду, ну, аҳәынҭқарра иаркирц ҳәа даныӷәӷәаҵәҟьаз аамҭазы, Баграт Шьынқәба ус идигалт, нас ари ибзиан дизыҟан, ибзиан еибадыруан, ус иҳәеит: Ҟасҭеи, ухаҵкы, иҳәеит, абри абас Сулейман Стальски иеиԥш, абри алезгин ашәаҳәа апоет ду иеиԥш уаргьы, ажәлар рпоет иеиԥш уаргьы абас Сталин ду изкны поемак, жәеинраалак уҩыр ихьӡымзи, ҳажәлар зегьы ҳахымҵәози адунеи, иҳәан. Излеиҭарҳәо ала, мап ацәикит Ҟасеи. Ҟасҭеи Арсҭаа илаз зегьы рнаҩсангьы дышьхауаҩын, дшәарыцаҩ бзиан. Аԥхын ашьха данцоз, уахь игон иҷкәынцәа. Урҭ идирбон, ирылаиааӡон аԥсабара азныҟәашьа, ашьха ахымҩаԥгашьа. Идирдыруан анцәа илаԥш зехьынџьара ишахәу. Еиҳарак ашьха иакәым ҟауҵар зынӡа ишыҟамло деилиркаауан. Иара хаҭала дахьыҟазаалак зылыԥха ицыз анцәа ду имаҵ иуан. Ишыжәдыруа еиԥш, ашәарыцацәагьы урҭгьы иалху акала џьара дыррак змоу, рыжәҩа рнаҭом, анашана змоугьы ус иҟаз уаан. Усҟан зегьы еибашьцәан, зегьы хысцәан, аха шәарыцаҩцәоуп ҳәа ирԥхьаӡаӡомызт. Ашәарыцаҩ дара анцәахәқәа далырхит ҳәа иԥхьаӡан. Ашәарыцаҩ бзиа, уажәы ҳқыҭак аҿы аӡәы-ҩыџьа. Иара Ҟасеи ихаҭагьы убыс иҟаз ашәарыцаҩын ҳәа дыԥхьаӡан. Уи адагьы, ус иҟаз ауаа, дара ашәарыцацәагьы убри рдыруан, иара ус адырҩ иакәымкәа, иаҳҳәап, ихцатәу, Ганс ихцатәу, уаҵәы деиқәшәо, деиқәымшәо, мамзаргьы иҽааибиҭон, шьымҭан дымцар ҟалон, адырра иоуан. Иԥышәаны иман убарҭ адыргақәа, априметақәагьы, иара усгьы. Уажәы Ҟасеи еиԥш иҟаз ауаҩы, иара иӡбахә зларҳәоз алагьы, уигьы идыруан шьыжьымҭан, иаҳҳәап, абрахь шәца, абра ишәоуеит, мамзаргьы шәарыцара ҳцаны ҳаҟан, ҳаныгьежьлак, иара идыруан, иҳәеит, агьшаҳмоуз, баша ҳашцаз, мамзаргьы уа шәахьнеиз иҟашәҵаз абриоуп, шәзықәшәаз абриоуп, иара заа аҩны ҳааиаанӡа иара заа идырхьан, рҳәеит, аҭыԥ аҟны, ашьха аҭыԥ аҿы дыԥшымзи, ма акреиларгама, ашьхаҵас акреиларгазар, иара ара иҭыԥ аҟны дахьыҟаз идырхьан иҟарҵаз уа. Изышәмоузгьы абриоуп, мамзаргьы шәзықәшәаз абриоуп, абри шәԥыхьашәан, аха ишәимҭеит егьи ҳәа, абас ашәарыцараҿгьы ас иҟоу ауаа адырра ду змоу ракәын, иара Ҟасеи уи хымԥада уигьы иланӡа. Уи сара абри зны сақәшәеит, уаха дгыланы, ҳа ҳацәан, ҳхәыҷқәан, дахьцоз акыр здыруам, аха ашьха ҳаҟан, ашьха есышықәса ҳцалон арахә ҳаманы, значит, Арихәа ҳәа иҟоуп, Арихәа ашьха, убра ҳцалон, убра аҭыԥ аҿы ауха ҳаиеит, нас зегьы ҳашиаз дҩагылан, абас наҟ Шьаруан иашҭа ҳәа иашьҭоуп уа. Ашҭа ԥшӡаны, абас иҟоуп ашҭа. Иакәыршаны бнароуп агәҭаны ашҭа. Агәҭа аӡы иалсны ицоит, егьи цәгьала иԥшӡоуп. Убра днеин дықәгылан, дцәажәон, ииҳәоз исзеилкаауамызт, аха сара ацәа салҵын, исаҳауан акаҩ, акаҩ, акаҩ ҳәа ибжьы. Аӡәы диацәажәон, иара аӡәы диацәажәон, иаргьы диацәажәон, абри ласаамҭа убри збеит. Уи ашьҭахь нас дааин ашьшьыҳәа дҩеит, егьит, иуаҳауазеи, иуҳәозеи егьи ҳәа са сизымҵааит, усҟан схәыҷын иҵегьгьы, ашкол сҭан, егьи, ажәакала, абри знык сара сыблала избаз. Ари аџьамқәа абас еицшьны иааиуан, егьуан, абри убо иаҳан исирбоит џьумакы. Амҳареиқәа амоуп. Абри ирыхәымкәа абри ирылоуп, иҳәеит. Ижәып, исҳәан. Ирыхәӡым, иҳәеит. Абри, иҳәеит, ишьиуеит, иҳәеит. Ижьышьуа, исҳәан. Абри, иҳәеит, сызлоу арахә саҵкьыс ицәхар, сара сбеигәыра абандаҳа, абри сыԥшӡара ауаа ирбандаҳа абас уҳәоит, иҳәеит. Абри, абарҭ излоу арахә еиҵәызароуп иаҭаху, иҳәеит, абри абас иоуп, иҳәеит. Ани агыдҳа акы аахми, уи абри бзиоуп, иҳәеит. Абри ижәбеи, уи иаҳа бзиарас иҟанаҵеи сымҳахьеит саргьы. Ари бзиарас иҟанаҵо, иҳәеит, абри схы-гдыџьра ауаа ирымбандаз арахә ишуҳәо иҟазар, саҵәахуеит ҳәа абас иҳәоит, абри мшуп, иҳәеит, абри ирыхәӡым ҳәа, абас убри иҳәаны, убри дсаҳаит. Арсҭаа Ҟасҭеи дҟәыӷа дуун, имаҷмызт иара ибарҭаз аԥхьаҟа иҟаларан иҟаз ахҭысқәа. Убарҭ иреиуан Оҭҳара ақыҭан иааганы индырхаз ашәанцәа рлахьынҵа. Абра ҳахьынхо, абри арахь заӷьаԥшьышьым, абра 51 году иааит абрахь. Ара инқәдыргылахьан, бжик аахьан. Ари ҳаахаахо наҟ мҩаҟынтә ҳәа ишьҭоуп. Уахь аргылара иаҿын аҩнқәа, аха абогьы. Убасҟан сара 52 году арра сыргеит. Хышықәса сыҟан арра. Санааигьы убри ҳаиқәшәеит аӡлагараҿы. Ҟасҭеи нас уа длеины, аҭаҳмадцәагьы тәан драцәажәон, џьқәреи хәыҷык, ԥуҭк аҟара, ишмшәак иҭаҵаны илеиган, иаалагангьы ирҭеит, егьит. Нас итәан ицәажәон, егьиуан. Нас дҩагылан, шьҭа сшәауа егьиуп иҳәан, ани ишмшәакгьы диаҵасҵеит, саргьы арахь саабон ааи. Хахь абра ахәаны, ақәыц ахәаны ҳаиашьа убра, ана, абри саҵхи иҳәан, даацҵхан, длатәеит. Ара утәеи, дад, иҳәан, слатәеит саргьы. Иҟоу удыруеи иҳәан, абас сеиҳәоит. Иҟоу иалзаашьа шоуп издыруа, сҳәеит сара. Нас, иҳәеит, абарҭ, иҳәеит, абра исаҳауеит сара, иҳәеит. Абри ашкол аҿы, иҳәеит, абарҭ наҟ иаақәаз, иҳәеит, абарҭ ашәанцәа иҳаланхо, иҳәеит, абра дакчик ҳәа шәеилоуп, иҳәеит. Дад, абарҭ аҟны даргьы ирҭахны имааӡеит, иҳәеит. Шәыркьымшьын, иҳәеит. Шәыркьымшьын, зынӡаск шәыркьымшьын, акыр ҳәа зегь шәыркьымшьын, ишәымпҟан, шәырмыгәан ҳәа абас сеиҳәеит. Ижәакәа дырбаҟоу, дара ируӡом, егьыӡым, сымҳахьеит саргьы. Егьи сыҷкәынамзи, сааԥхашьаргьы ҟамлози, аха сара сеиҳәеит. Иуҳәогьы саҳауеит, аха шәыркьымшьын, иҳәеит, абарҭ, иҳәеит, убас абыржәы шәаҟақәа убо, иҳәеит, анхамҩа ҟарҵоит, ибзиаҵәҟьаны, иҳәеит, аҩнқәа дыргылоит, агәашәқәа, ихатә гәашәқәагьы абас иҟарҵоит, ирыхьыз рзымдырӡакәа илоугәгәыцәуеит, агәашәгьы шәеишәаархоит, аҩнгьы шәеишәаархоит ҳәа абас ижәны иҳәеит иара. Убригьы уамашәа иџьысшьеит, изысҳәақәазгьы ыҟоуп. Тошьа иҟами? Абыржәы ирыхьыз рзымдырӡакәа, ақырҭқәа аахырхын дара сбанцәа ҳауаз. Анҭ иаанрыдгылан, рыҩнқәагьы аанхеит, илалӡәӡәа ицеит. Аҩнқәа адгьыл зтәыз иркит, анахь акыржәуеит, арахь акыржәуеит, абас. Абас амни иажәа убас иаанхеит. Ҟасҭеи ихаан Аԥсны ахақәиҭтәратә еибашьра ҟалоит ҳәа аӡәы иаҳар, даара агәаргара уадаҩын, аха иара иҳәахьан аибашьра ҟамлар ада ԥсыхәа шыҟамызгьы. Ҳәынҭқарра еилаҳауеит, иԥгоит, адәахьала еибашьрала акәымкәа, ҩнуҵҟала иԥгоит. Убри анԥгалакгьы, аус бааԥсқәа хылҿиаауеит, ажәларқәа хазы-хазы ицоит, аибашьрақәа хылҿиаауеит, Аԥсынгьы аибашьра иҭагылоит. Аха аибашьра хьыӡла иалҵуеит, иааирала иалҵуеит ҳәа абас иҳәон. Уи 20 шықәса, 30 шықәса раԥхьаҟа уи зегьы ҟалаанӡа абас иҳәон. Излаудыруеи иара, зхаҿы аншьан змоу аӡә дахагылоу, уи ихаан аҳәынҭқарра еилаҳәа, уи аӡәы иахьиаҳәа иумҳәан, уҭаркуеит ҳәа иасҳәон сара, уи иҳәеит, сара схала ихәыцны исымҳәеит, уи са сахаанымхан ҟалоит, аха шәа шәахаанхар ҟалоит, шәыбла иабап, ижәбап, сара исазҳәо сырхиаӡом, амц рҳәаӡом урҭ, Анцәа иҟнытә исаҳаит ҳәоуп ишиҳәоз. Иаҳҳәап, инаҳҵон иҷкәын Иродион иҟынтә инаҳҵаз ҳкьыԥхьит, Шоҭа Рысҭаа иашьеиҵбы иакәын Иродион. Убри убас иҳәон, ииҳәақәоз рҟынтә, 1973 шықәсазы идунеи иԥсахит Ҟасер. Ҳанҵәаӡом шышәҳәо, аиааира шәгоит, иҳәеит, избанзар ауаа шәыдгылоит, атәым милаҭқәа шәыдгылоит, адгылацәа шәоуеит, иҳәеит. Нас убри ашьҭахь аамҭа хьанҭахоит, иҳәеит. Иҳәит, иҳәит ҳәа ауп уажә сара ишысҳәо, сара Иродион ииҳәаз ауп еиҭасҳәо ара. Убысҟан аамҭақәа цәгьахоит, иҳәит, алеишәа маҷхеит, каҳауеит, иҳәит, аҿар рацәаӡаны иҭахо иалагоит, амашәыр рацәахоит, иҳәит, ибжьысуа иалагоит, цәгьала аҿар, иҳәит, рылабжьара аҭахуп, иҳәит, иаанкылатәуп, ишәылшозар иаанышәкылароуп, иҳәит, иаанышәымкылар, иҳәит, ирацәаӡаны иҭахоит аҿар, иҳәит. Родион ишиҳәоз ала, абри Арӡынба ҷкәын аԥхьагылара шыҟаиҵогьы иҳәит. Нас Родион сизҵааит, Арӡынба ҳажәла иҳәама, сҳәеит. Убас иҳәахьазма 73-тәи ашықәсазы ижәла иҳәама, сҳәан. Сара ииҳәаз ауп еиҭасҳәо, дад, иҳәеит, сара иимҳәо зегь сҳәаӡом, иара ишиҳәаҵәҟьаз ишәасҳәоит, Арӡынба ҷкәын дҟалоит ҳәа ауп ииҳәаз, иҳәеит. Убри иҳәеит, ишԥеиҳәа, иара изиҳәаҵәҟьаз еиҭасҳәоит ҳәа ауп ишиҳәаз. Убри ашьҭахь аибашьра анынҵәалак, иҳәеит, абри амашәырқәа ҟалоит, арыцҳарақәа ҟалоит, аҿар рацәаны иҭахоит, алеишәа шәырӷәӷәароуп. Убри ашьҭахь, иҳәеит, даҽазнык аидыслара ҟалоит, иҳәеит. Убри даҽазнык аидыслара ашьҭахь ауп аҳәынҭқарра анбзиахо, инышьақәгылахо, иҳәеит. Аԥхьа ус иҽеиқәам аиҳабырагьы иаҳа ибзиақәа неиуа иалагоит, нас аиаша иашьҭоу, ауаа ныҟәызго аиҳабырагьы неиуеит. Аха аибашьра ашьҭахь, иҳәеит, убыс иҟалоит аамҭа, иҳәеит, абри нахара-аахара иҟоу, атәым ҳәынҭқаррахь иҟоу аԥсуаагьы хынҳәуа иалагоит Аԥсныҟа. Ҟасҭеи Арсҭаа илан даҽа ҟыбаҩыкгьы. Иара ачымазарақәа рҟынтәи ршьапы иқәиргылон аӡәырҩы ауаа. Ирҳәоит, чмазаҩык дахьыҟаз аҟынтәи ауаа еизаараны ианыҟаз, иара заа идыруан, иҽырханы даныԥшызгьы ыҟан ҳәа. Сара саб иҷкәын иоуп, Аиба Тушьа ҳәа дыҟан. Амхы ицәырҵуан абрахь, иара Ҟасҭеи дахьынхоз ахәахьы абрахь, мхы дук ыҟан, арахә дыртәуан, егьиуан. Абна где-то десятинк аҟара ыҟан, ачқәа ларҵеит, егьит, аҟам идыршьуан, иаҿын. Хәыҷык аарыгхан, егьин, шьыбжьон ҳақьал ыҟан. Ҳхы нақәҳҵап, ҳаԥсы ҳшьап ҳәа ихыҩаз Ҟасҭеи дҭыршьын дааԥшит. Амра кацы иааиԥхоит, ну, блоит. Аӡәгьы кылан, Тушьагьы, иахьа дгылт, Тушьа дысшәа ҟаиҵеит, иҽирԥшит. Ас дҩагылан, аҟаԥа анеин иҿааиҵон, анцәа ду суҳәоит, анцәа ду, абар ҳрыцҳашьа уаҳхылаԥш, ҳаҭамзааит, акак ҳамазар, аха умырҟьан, егьин, анцәа диҳәоит, анцәа диҳәоит, анцәа диҳәоит. Уи акыр аамҭа цоит, иҳәеит. Уф, ҳәа дааит. Аду иухьи, иҟоу иубеи, скыдиҳәеит. Уаго, аго, аго, ааиҳәеит. Ижәакәа иҟамыз иухьи, уцәажәон, аагьы ҳаушьҭаны сеиҳәеит. Иҟоу убап, ԥшла, ааиҳәеит. Абас амра кацеиҟа иааинеимаҵәаны, ҟәақ идымацәышьны, аҳәашьа хәыҵны ирылан, амҩақәа идыршаз, абас ҩбаҟа ӷаза зҳаз еиԥш, аантә бжьаны, акзаҵәык абра крықәгыло, абас иаақәҳәаны иаманы ицеит. Адамацәышь аудыдара хынхәазгьы ус иҟалазаап, иара иԥҳәысгьы анцәа дусыс. Агәылара уа Иордан аҟан. Иорданаа рԥҳәысгьы, убригьы уашәлахь. Ауаҩԥсы дӡеит, абжьара аӡә дааиуан, аӡә даауан, иаауан сыздыруам ҳәа иеиҳәеит. Иҩуаз Аиба Лиоша иоуп. Абаа Ҟасҭеи даага ҳәа дҿыҩаӡахан днеин, Ҟасҭеи дааз, абаа Ҟасҭеи уаалароуп ҳәа иеиҳәеит. Уи дызжәуазгьы иара идыруан. Инашәаны ус иҟан, анцәа идиҵеит. Уи са ишәыздырӡом. Нас иҿылеихан илеин. Ани Иорданаа днеин, идырқәаз иҳәеит, далҵт лара. Уи даалҵын, егьи, аҩны иԥҳәысгьы ишыхьыз идыруан иара. Исхаԥҵаӡомызт, аха ибама ҳәа леиҳәеит. ашьха дтәаны диҿаԥшит. Иидырқәаз иҳәан, далҵт. Абас дыхәшәтәыҩны, абас анцәа ҳазшаз дишеит, убас дыҟан. Ҟасҭеи аӡә данычмазаҩхалакгьы, нас абри амедицина усҟан усҟак иӷәӷәамызт, абри дыргон, дныҳәон. Убри ала далигон, убри убас ирацәаҩны ахҭысқәа ҟалахьеит. Убра ицон, аԥхьарца рыманы ицон, анцәа иҳәон, иадырҳәон, ашьтәа ршьон, иахныҳәон, абас акәын ишыҟаз. Уи сара схәыҷны, сара сахаануп, ҳаигәылацәан. Сара арра сыргаанӡа, ашкол салгаанӡа, Ҟасҭеи ибзиаӡаны дысгәалашәоит. Ауаа мчмазаҩхози, убри ианчмазаҩхалакгьы, анцәа диҳәон. Анцәа диҳәон, нас абри агәабзиара иҭ, изымдыруа ак ҟаиҵазар, даҭоумҵан, дынамына ҳәа абас ажәакала анцәа диҳәон. Анцәа даниҳәоз, усҟан иара итәала ус иҳәон, абри Анцәа иареи сареи аицәажәара анҳабжьалеи, убысҟаноуп саниҳәо, убысҟаноуп ауаҩы игәы бзиахозаргьы, Анцәа дихылаԥшуазаргьы, дихылаԥшыртә ианыҟало ҳәа убыс иҳәон. Убыс ирацәаҩны дзыхәахьаз, иалиргақәахьаз ыҟан. Ԥсабарала иуаҩы цқьаз, зхы патула имҩаԥызгоз Ҟасҭеи иаамҭазын, иуҳәар алшоит, ауааи иареи рыбжьара дыцҳаражәҳәаҩны далхны диман ҳазшаз ҳәа. Акы ахьырҳәо акы ыҟоуп, ауаҩы ҳдунеидкылашьатә культураҿы ас иҟоу адырҩаҩ иҭыԥ ыҟан, аҭыԥ ду ааникылон, уи ауаҩытәыҩсеи аринахысгьы ауаатәыҩса рҿы ас иҟоу ауаа ицәырҵлоит, иҟан, ажәытәгьы иҟан, аринахысгьы ицәырҵлозар акәхап. Уигьы иара дины ишьҭикаан ҳәа акәӡам, уи хыхьынтәи ҳаиԥхьаӡоуп, мчрак инаҭароуп убри аҩыза адырра иҟалаша, иҟалараны иҟоу. Ажәларқәа зыхьчо, еиқәзырхо, дара ирылиаауа ԥсыцқьала зхы мҩаԥызго ауаа Анцәа ду иахь идырхо рныҳәаԥхьыӡ ауп. Аԥсны ииз Ҟасҭеи Арсҭаа дреиуан, зыжәлар ирыхӡыӡааны Анцәа иашьапкуаз, ииашамкәа иҟарҵоз ниаҭеимҵарц иҳәоз, уи алагьы дара зыхьчоз ауаа.